Şükriye teyze, yakışıklın geldi. Neler hissediyorsun? Müslüm, namaz kılıyorum. Çek de git şuradan. Zaten hiç yakışıklı göremiyorum şu anda. Kalbimi kırdın şu anda Şükriye teyze. Oysa ki benim gözlerim güneşe bakınca ela, sana bakınca parlament mavisi gibi oluyor. Babana rahmet Müslüm. Çok güzel iltifat ettin gerçekten. Oğlum babana rahmet deme, benim babam Hristiyan ya. Neyse ya Şükriye teyze, namazı bırak da yürü iddia oynamaya gidek. Ha lan, çekil üstümden, namaz kılıyorum. Bana bağırma bak, 155'i arar seni buradan aldırırım ha, vatan haini seni. Bekle Müslüm, şu namazın bitsin, seni arabanın tekerleğine bağlayıp drift yapacağım, bekle. Şükriye teyze, bir soru soracağım. Şans oyunları günahsa niye hacca giderken kura çekiyorlar? La havle ve la, ne bileyim ben. Sen çok iyisin sanki Şükriye teyze, akşam ezanından sonra eve gelenleri bıçaklıyorsun ağabey. Müslüm, Allah belanı vermesin senin, konuşturma beni ya. Yarım saattir konuşuyorsun, namaz mı kaldı oğlum? Cehennemde görüşürüz Şükriye başkan.